Muj ninye eeta iltung'anak ilalai obo tenkutuk. Jamani, afya enkutuk. Muhimu afya enkutuk ino. Ore taa ninye piilo mitung'uiko iltung'anak enkutuk, maanake inji etii wadudu otaama atua iltagiligil tiatua entonata metaa inji epukutoi ina harufu apuku aulo. Alafu nemesidai ninye ina openy, mesidai ngono nkutukie, entoki torrono ele. Kwa hiyo ilmaasai mataapare afya ang' amu muhimu naleng' kuanzia enolalak mpaka onoseseni. Maisujata, mikintoki aong'o nkilang'at. Irowua taadii enkop naleng' kake maisujata amu afya siinye ina. Ometaa metii oltung'ani lemeyieu nebik ilarin oishoo Enkai tena dunia. Nichangia sinye enkitunzata e afya ang' peyie pikintobik oltung'ani muda naado teneeku ing'urarita osesen lino mara kwa mara. Nawapenda na asante kwa kufuatilia chaneli yetu na Maasai Nation YouTube. Muwe na siku njema hapo.